Ya, kita lihat artinya. Wa qala alladzina, makkeda toni to de'e gaga paddissengenna, ya. Makkeda toni, wa qala alladzina la ya'lamuna, makkeda toi tau de gaga paddissengenna, laula yukallimunallahu aw ta'tina ayah. Ya, magi na de newakki ada. Ya. Magi na de newakki ada Puang Allah Ta'ala. Laula yukallimunallahu aw ta'tina ayah, magi na de newakki ada Puang Allah Ta'ala, aw ta'tina ayah, yaregga napapolengekki atajangeng. Kadzalika qala alladzina min qablihim, makkuniro, ya, makkuaniro, ya, makkuniro, kadzalika makkuniro, kadzalika qala alladzina min qablihim, makkoniro ada, ya, purai napuada tau engke riolo. Ya, napuada tau engke moro riolo. Ya. Misla qaulihim tasyabahat qulubuhum. Ya, sinrupa-rupa memeng atinna menanro. Sinrupa-rupa memeng atinna menanro. Qad bayyannal ayati liqaumin yuqinun, majeppu pura kipannessani tanra-tanrae napunnai wawang mauwe tentuanna. Ya. Qad bayyannal ayati liqaumin yuqinun, majeppu pura kipannessani tanra-tanrae napunnai wawang mauwe. Ya, mauwe tentuanna. Jamaah yang dimuliakan Allah, jaji napannessangi Puang Allah Ta'ala koe, ya, bahwa, ya, ini penjelasannya dari yang lalu. Makkediro Puang Allah Ta'ala, narekko engka aga-aga melo nakkabbua, aga bawang napaneppu Puang Allah Ta'ala? Narekko engka aga-aga melo nakkabbua, makkeda bawang, kun, ya, kun. Aga fayakun, ya, fayakun, ya, engkani. Ya, engkani. Dan semua yang diciptakan Allah itu adalah ayat. Jadi sininna tu napancaji Puang Allah Ta'ala ayat maneng asenna. Jadi makkedai gurutta patafsiri, yero ayat engka yaseng ayat kauniyah. Jadi iya langi sininna naite mata ayat maneng asenna. Mata su ayat, ulengnge ayat, agi-agi teta, ayat maneng asenna ro. Ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Ayat kauniyah asenna. Iko ye ayat Akorang asenna. Ayat Akorang. Itu sinete mata, to cenga, to maccanne makkita, itu adalah ayat kauniyah asenna. Ya, ayat kauniyah. Magi napancaji Puang Allah Ta'ala ero, melo narekko iritai, mencengi teppe'ta. Narekko to cengami tau ulengnge, makkeda, "Akuasangenna ro Puang Allah Ta'ala pancaji uleng. Bennengnge de gaga uleng, de nirissa makkeda tanggala siaga si. Siagani ro tanggala siagani, ompona ulengnge. Nasaba pada-pada manamo." Napancaji Puang Allah Ta'ala ulengnge, gangkana dena nato ragu-ragu. Kada, "Oh, 15 ompona ulengnge." Magani tissengngi kede, engka ro ulengnge, makanja. Ya, iwenni tipu, mappammulani kiru-kiru 16. 17 mappammulani tassakka. Iya, satu bahasa Ugina tassakka ni ulengnge naseng. Magai momponi uleng 16, 17, lettu matu biccu, biccu, biccu. Gangkana lennye. Nah, de nametta lennye, mompo si memang. Magi tasselle sulengnge. Tasselle sulengnge. Jadi adanya bulan itu menandakan waktu-waktu irissengngi ulengnge. Matesso makkoto, irita matesso, wae, kanja'na Puang Allah Taala mampaja matesso. Benneng degaga matesso, pettakapa matteru. Jadi agi-agi rita mence teppe'ta. Agi-agi rita. Termasuk watakkaleta ye. Mappammula cappa wiluatta lettu cappa ajeta, aya'na maneng tu Puang Allah Taala ye. Aya'na maneng Puang Allah Taala. Meloi nennung-nennung, doe accana Puang Allah Taala pancaji sengnge welua. Magi senengka welua napancaji Puang Allah Taala? Accana Puang Allah Taala pancaji pakkita, mata. Accana Puang Allah Taala pancaji enning. Accana Puang Allah Taala pancaji lila, isi, timu. We, accana Puang Allah Taala. Jadi agi-agi rita itu adalah ayat Allah, nilorengngi narekko tangnga-tangngai, mencengi teppe'ta. Ya, mencengi teppe'ta narekko irita. Itu sebenarnya adalah salah satu ayat yang luar biasa napancaji Puang Allah Taala. Jangankan itu, angingnge lagi. Neriki anging. Luar biasa aya'na Puang Allah Taala itu. Aya'na Puang Allah Taala angingnge, iso angingnge oksigen. Itu engka asenna oksigen ero. Bennengnge melo yelli oksigen ero, de nulle melliwi. Narekko loki rumah sakit, engka to poso, yellingngi oksigen. Siaga ellinna oksigengnge? Maka soli. Ya, maka soli ellinna oksigen. Melling melo yelliwi, de ulle melliwi onro solina. Ya, ero assosoki, assoso iso, iya. Aga mani kesimpulannya? Kesimpulanna adalah matterima kasih ki okko Puang Allah Taala. Pekko carata matterima kasih? Salah satunya adalah matterima kasih dengan memperbaiki ibadah, to massempajang. Itu pale narekko to massempajang, matterima kasih ki Puang Allah Taala itu. Magi nasuroki Puang Allah Taala massempajang, ipegau'i passurona, itu tanda kesyukuran napancajiki Puang Allah Taala. Jamaah dimuliakan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.